phano rangri Haste grangai hai kasai phaikya khorang kutui baikhe belai kheno chamung krung chini Mr. Benjamin Koloi bini khorang no hamjagai lukrok tabuk belai kheno bono support khaima bai hamjama baikhe bini video no share khailai nailai tangani noksagai tang haike faiji chung bini khorang kisa khlai nailai gan bini khorang kutui baikhe kaitona logai rachakmani phano Norok bini khorang no khana tangjabai chahangka please norok like te comment khlaimani tapokni te je sukmansak norok share khagi te channel no subscribe khlaidi.